खायनि फायमानि अजागन बुं रकामो जों दिनै अजागाव सिनि Tuirpc kaisa returnees group sini silaitini botolta ke aji silaitini जों khapang yakajak ke abo bisingo जों government thani demand sano sini okra rok tabo salai dongo minister rok baibo kok tabo tribal director rok bai borok tini meeting go meeting ni phaike ke जों tini hopong tini simi gathering kha tini 9 tarik khana 10 tarik ni phungni 6 tan simi जों lama kapsana ni bagai Tiyar ungjak borok phaijak komse kom chini tabo 1000 eba borok phaijak totally bojago phaijak tak bojago tini omo sadobari tamnai sadopara go samponagar bridge takheng bridge Hathai Kotor ta noro o je dabi especially mane tam kaise kaini sai thana ba sini demand ta kubama tong abo okra dong thante nong demand manai nong demand sini wa complete tong kubama ke 43 ta hai tong din ni bagai no ma din omo pipeline ta government jodi raji ni akhe pipeline ta andolon nai sini okra rok khalajak sini jodi borok sidam tong nai minister of sini demand jodi kochi paikan ke sini khakha bai thono okimano borok jodi raji tong nai sini demand ro nak bati kata gabo norok je ana kaisa ni mane tini phaine rong na khana kapuna khana taibo phaine khana tai phaine khai dongo hara bofan phaiman khino bong na singja kebe lamo phaja tabu kojona hai nong ni borok argo meeting ni tong sini meeting tongo sini president sahab tongo Daniel bro ke vice president tongo ke general secretary tongo bro ne 3-4 jona hai thangga to bro ta meeting wa kai kunu babe phano khwlai ri manglak जों खाना abo kon dino gosimaya abo khana road block khainen busuro balok pho nong man thai ya manthai ta gobang man tong agini simine hapang ya kare halse busur balok ka hal balok ga abo thanai 2020 thayo जों kaisa customer ni bisingo road block khaimani bisingo borok diman thunga nekale tika tong gaya hapang gosiboi kotokla amoni bagai जों okra rong samar kha sini silai tinai जों mo phani bisingo gobang ni ro Khwlai tong no kerai sana nangna kerai ekdom poribar ekta hamia kin borok eke bahe ke hni yar phaje sakanga kabang ma program mani eke aboni bisingo जों ogom mai tong khase je kuno yago poisa tong khase sustang na ble uno kerai line kerai habang go sijago je mungsa pono pogor mango bokhra khara bungo jarawo habang yakaja khono suang nui power waje uma hera ma pangwa ini je return guru gapta yabani bagai जों do jo saliya government जों habang go sekaba जों rajing nai boro go sianga जों pipeline asa जों omo thopon thong jan nai जों police dona bagai jespan phaise जों abo kiriya police ni prosecution जों kiriya jodi habang go sianga जों police ni গণতন্ত্র রাজা গণতন্ত্র রাজা nor koijon bong sari nor sambo ani mongke जों Tuirpc ni no kaisa nomidolo bilmani ang by president tongo sini nomidolo sini president ke DMCC yang ani mongka sini ngama sambai